Hello Hello สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการในวันนี้ ขอให้เราร่วมใจกันนมัสการ มาร้องเพลงด้วยกันครับ Nyi Kawˇrenˍhtuˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 kaˇ naˉ ehˉ 1, ngaˬ hui G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui yawˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hk'e le maˇ gaˬ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ dawˇ law ve lawˬ hkawˉ ve yoˬ. เมื่อสิ้นลมใจหาย สุดท้ายไม่มีอะไร เหลือแค่ตัวฉัน เข้ามาเพื่อถวายของล้ำค่าที่มี เพื่อเป็นที่โปรดปราน ฉันขอถวายมากกว่าเพลงที่ได้ร้องบรรเลงกัน เพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงค้นลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่ ทรงมองดูลึกในจิตใจ ขอเขียนหัวใจแห่งการนมัสการ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้พระองค์เยซู ขอทรงอภัยหากว่าเผลอลืมพระองค์ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู When the music fades, all is stripped away, and I simply come, looking just to bring something that's of worth, that will melt your heart. I bring you more than a song, for the song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You are looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it, and it's all about you. It's all about you, Jesus. ทรงเป็นจอมราชา ทรงเป็นจอมราชา ล้ำค่าเกินบรรยาย ไม่มีใครเปรียบปาน แม้ไร้อ่อนแรง ทุกๆลมหาย ใจยังเป็น ของพระองค์ ฉันขอถวายมากกว่าเสียงเพลง ฉันขอถวายมากกว่าเพลงที่ได้ร้องบรรเลงกัน เพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงค้นลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่ ทรงมองดูลึกในหัวใจ ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการ หมดดวง ใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าเผลอลืมพระองค์ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าเผลอลืมพระองค์ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ในเวลานี้ขอให้เราสรรเสริญพระเจ้าไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้านะคะ ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ร่วมกัน และขอให้พวกเราที่จะร้องเพลงที่จะสรรเสริญพระองค์ร่วมกันนะคะ ด้วยบทเพลงจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด เปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหาร และนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวาย สรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกๆสิ่งที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า ร้องพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด เปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหาร และนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวาย สรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกๆสิ่งที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวาย สรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกๆสิ่งที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกๆสิ่งที่หายใจ ทุกๆสิ่งที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า องเพลงนี้ได้ให้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ฟังสิ ได้ยินไหม เพลงสรรเสริญ ภูเขาสะเทือน รวมเปล่งเสียงไปทั่วฟ้า จรดแผ่นน้ำ สูงลงมาจนต่ำสุด เสียงเพลงไม่มีจุดจบ ก้องกังวานทั่วสวรรค์ แผ่นดินก้มกราบลง สั่นสะท้าน นมัสการจอมราชา ผู้ครอบครองจักรวาล เพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่า ผู้ควบคุมวันเวลา พระเยโฮวาห์ของเรา ให้เราชูมือขึ้น เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการ เข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์ เราจงสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์ และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงาม อยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวัน ทุกคนเข้ามาช่วยร้องร่วมกัน วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ฟังสิ ได้ยินไหม เพลงสรรเสริญ ภูเขาสะเทือน รวมเปล่งเสียงไปทั่วฟ้า จรดแผ่นน้ำ สูงลงมาจนต่ำสุด เสียงเพลงไม่มีจุดจบ ก้องกังวานทั่วสวรรค์ แผ่นดินก้มกราบลง สั่นสะท้าน นมัสการจอมราชา ผู้ครอบครองจักรวาล เพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่า ผู้ควบคุมวันเวลา พระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการ เข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์ เราจงสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์ และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงาม อยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวัน ทุกคนเข้ามาช่วยร้องร่วมกัน วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการ เข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์ เราจงมาสรรเสริญพระองค์ และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงาม อยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวัน ทุกคนเข้ามาช่วยร้องร่วมกัน วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ Nyi Kawˇrenˍhtuˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 kaˇ naˉ ehˉ 1, ngaˬ hui G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui yawˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hk'e le maˇ gaˬ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. ฉันพ้นมาแล้ว ฉันกลับบ้าน พระคุณสอนให้ใจฉันยำเกรง เร่งให้ความกลัวต้องหนี พระคุณอันเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มีหมู่มารได้ใช้ พระเจ้าประทานแต่สิ่งที่ดี พระทำให้มีความหวัง พระองค์คุ้มครองป้องกันทุกที เมื่อมีสิ่งชั่วบีบคั้น เมื่อเราได้ไปอยู่เมืองสวรรค์ ขนาดนับหลายพันปี ยังมีเวลาร้องเพลงสรรเสริญ เท่ากันกับเมื่อเริ่มต้น ขอให้เราเตรียมใจเข้าสู่การนมัสการนะคะ เมื่อแสงเพลงจางหาย สุดท้ายไม่มีอะไร เหลือเพียงแค่ตัวฉัน เข้ามาเพื่อถวายของล้ำค่าที่มี เพื่อเป็นที่โปรดปราน ฉันขอถวายมากกว่าเพลงที่ได้ร้องบรรเลงกัน เพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงค้นลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่ ทรงมองดูลึกในหัวใจ ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าพลั้งลืมพระองค์ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู When the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth, that will bless your heart. I bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm come Pull me back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it, and it's all about you. It's all about you, Jesus. ล้ำค่าเกินบรรยาย ไม่มีใคร ทุกๆลมหายใจยังเป็นพระองค์ ฉันขอถวายมากกว่าเสียงเพลง ฉันขอถวายมากกว่าเพลงที่ได้ร้องบรรเลงกัน เพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงค้นลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่ ทรงมองดูลึกในหัวใจ ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าเผลอลืมพระองค์ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าเผลอลืมพระองค์ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู Awˬ bon jaˇ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon hu lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ e maˇ awˬ taˇ haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve law k'o, hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ bon ca lawˬ e tuˬ dawˇ maˇ tawˆ law k'o, caˇ laˇ e maˇ bon yehˬ chi ve teˇ shiˍ jeˬ miˉ hpawˇ leh haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh, gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw kaꞈ le ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ laˬ hpawˇ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve Chi teˇ hkui chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve a hpfuhˇ a miˇ. Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma leh shaˉ hpaˆ laˇ hpaˆ htaꞈ hpa sheh ce sheh hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ taꞈ iˉ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, peu eˬ laˬ taˍ ve teˇ shinˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te leh, chi teˇ shinˉ hk'a gaˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ leh, kanˉ te caˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh, gaˬ laˇ ve pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, dawˇ ha hpehꞈ bawˬ kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ pon yaˇ pon laˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ chehˇ kuiˬ chi teˇ ti awˬ hk'aw lo hpawnˬ la hpoˆ la leh, nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ piˇ ve, nawˬ htaꞈ k'a miˬ chiˇ mvuh tuˬ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ tuˬ na tuˬ, awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ shaˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh gaˬ laˇ htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, k'oˆ ve yaw ve dawˇ ve te ve leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ iˍ g'aˇ nu kuiˬ venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ g'uiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ keh laˇ leh, caˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ a loˍ htaꞈ cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ha k'aˉ g'aw yuˬ sheh k'ai leh gaˬ laˇ sheˍ. Haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi maˇ lawˬ maˇ hk'awˇ shiˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'a biˇ biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai leh g'a ca nyi htaˇ, laiˉ ceuˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ naˬ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, อุบัติเหตุ htaꞈ pa taw g'a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ a loˍ htaꞈ te ve pa taw g'a naˬ g'a gawˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hk'awˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ iˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ peu hpehˇ hk'a piˇ leh, g'a nyi g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve saˍ laꞈ bon ma teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ leh, naˆ tsuhˇ g'a yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ biˇ cehˇ piˇ leh, teˇ nyi peuˇ teˇ nyi daꞈ la kehˬ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui lawˬ gaˇ sheˍ ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, shuꞈ shaꞈ daꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Awˬ yanˇ mawˬ chaweh gaˬ la peuˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ chi ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hk'awˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkawˇ maˇ na leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hkawˇ yonˍ maˇ g'a ve pa taw leh, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh, g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ leh awˬ hk'e g'a suh g'a naˬ chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui hk'a tawꞈ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, maˇ suh sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ te leh yawˇ hui miˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ leh yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a baˬ taˉ leh awˬ hk'e, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ teꞈ gaˇ te leh, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ ve kaꞈ, maˇ chaweh maˇ chaweh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hk'awˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ htawˇ, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ maˇ g'a nu leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui geh chehˇ piˇ leh, caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, faˆ ehˉ ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, G'uiˬsha lehˬ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh, a shu hk'aˬ kaˬ lo teˇ kaˬ g'a chehˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Deˇ ve k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'ai leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, nawˬ ve chaw ceuˬ hk'a chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo k'ai leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui k'ai ve awˬ hk'aw lo tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ leh, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui kuˆ maˍ piˇ kuˆ maˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇ hpeꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga piˇ-oˆ. Mvuhˇ hpeꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ hui yonˍ chehˇ ve, yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ hk'a chi teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ heˆ ve htaꞈ yawˇ hui te chehˇ ve pa taw, chi ve htaꞈ yawˇ hui baˬ taˉ leh, awˬ tehˬ awˬ na te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ ca mawˬ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ. Liˇ leh nawˬ gaˇ shehˍ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chi ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aˉ nyi htaˇ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ kuˬ hehnˇ gu law taˍ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a gu g'a hehnˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a leh, ngaˬ hui g'a mui g'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ loꞈ la leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ doˆ keu taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh ga laˇ sheˍ. Neˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haiˬ ve pa taw leh awˬ keu, yaꞈ nyi maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve kaꞈ, i k'ai yawˇ k'ai ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ k'ai kaꞈ ca lawˬ leh g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw pa ve laꞈ sheh awˬ pon bon lawˬ chehˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh caˇ laˇ i maˆ hkawˇ yehˬ k'a laˇ tuˬ yoˬ. Hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ taˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Daꞈ kehˬ jaˇ, hteˇ cawˇ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˆ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ keu daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ nyi le le piˇ laˇ taˍ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'awꞈ g'aꞈ mi ve teˇ htaˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo ngaˬ hui k'awꞈ laˬ leh, nawˬ ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ve taˇ tuˬ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Caˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ kaꞈ ma ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htaꞈ kaꞈ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ sheh g'uiˬ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi taˇ tuˬ geh teˇ geh ngaˬ hui ve teˇ g'aˇ le ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ le naˍ baꞈ 120 maˬ. K'a muiˬ le naˍ baꞈ 120 maˬ. Yaꞈ nyi saˍ laˍ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw leh na shaˍ. Luˇhtaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Luˇhtaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 1 te leh 2, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 306. A sho-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ teˇ pawˆ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve Eˇhpaˍraˆ awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ Eˇliˇmaꞈlehˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Nawˉmeˍ leh yawˇ ve yaˇ paˍ Maˍloˍ, Hkiˍloˍ hui htaꞈ shiˍ veu leh, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo teˇ hkui teˇ yanˇ ca hpaw chehˇ k'ai ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laˍ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ceuˇ cawˬ ve oˉ k'oˍ chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ chi awˬ hk'e leh awˬ hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o maˇ yawˇ gaˇ mehˍ le. Yehˬ shehˍ ma chi maˇ yawˇ gaˇ mehˍ. Oˉ k'oˍ te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, yehˬ shehˍ ma ve oˉ k'oˍ lehˬ awˬ hpawˇ yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ miˇ ma chaw nyi hk'aˇ maˇ suh le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ miˇ ma nyi hk'aˇ maˇ suh ve pa taw leh, awˬ miˇ ma chaw awˬ hpawˇ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ gaˇ lo hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Awˬ miˇ ma chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ te, awˬ ceˬ te, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hk'a dehꞈ te a law k'o, cheuˬ ve yaˇ miˇ ma tawˇ naˉ ve le. Awˬ hk'aw k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve le k'o, cheuˬ ve yaˇ miˇ ma chaw cheuˬ a laˇ k'o, puiˉ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e le dawˇ nyi puiˉ te puiˉ ve cheuˬ a laˇ k'o, awˬ hpawˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve ce awˬ miˇ ma chi le. Awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ, cheuˬ ve awˬ miˇ ma chi awˬ hpawˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve ce. Hk'e law k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ k'a kuiˬ awˬ hk'aw, k'aw jaw hk'oˆ ve yawˬ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui shiˍ uˉ tcuhˍ hk'awˆ piˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve shiˍ uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve. Nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve shiˍ uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve. Yehˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ maˇ na, a shu yawˇ dawˇ a ve hk'e te ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ law k'o hk'e leh, yehˬ shehˍ hpaˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ maˇ hpehꞈ. Yehˬ shehˍ hpaˇ shu hpaˍ maˇ tuˬ hpehꞈ ve, awˬ miˇ ma chi hk'e ve kaꞈ ca heuˆ keu ve k'oˆ ve le, luˬ tuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve shiˍ uˉ tcuhˍ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve pa taw leh, nyi Hkriꞈ yaˇ te k'oˆ leh hteuˇ a, chi hk'e ceh ceh k'ai ve nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh k'oˆ suh mawˬ laiˉ yoˬ. A hk'e le yoˬ le, teꞈ chiˉ awˬ bon a cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ dawˇ nyi kaꞈ a puiˉ leh chi hk'e ceh ceh ca tuꞈ hkanˍ la ve, nyi a nyi yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ a ve te ve ceˇ, teꞈ chiˉ awˬ hk'aˇ awˬ laˇ kaꞈ maˇ ca ca e le. Chi hk'e k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve shiˍ uˉ tcuhˍ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te luˬ te sheˆ chehˇ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, awˬ hpawˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ hpehꞈ tuˬ cheuˬ ve awˬ miˇ ma g'a hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve shiˍ uˉ tcuhˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ peuˬ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ leh nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, ngaˬ hui te taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a suh g'a luˬ cawˇ ve kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ yuˬ daꞈ g'aˇ tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ awˬ pon daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ. Ngaˬ k'oˆ ngaˬ gu taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ Nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ na g'a tcuh gaˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ, nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ k'oˆ a lawn k'o hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hk'e le k'ai maˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ. Lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ca piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shu mawˬ htaˇ, oˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve meh chi taw taw haꞈ daꞈ puiˉ ve laˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve meh chi taw taw ha lehˬ tuˬ cawˬ ve laˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve meh chi taw taw ve le laˇ tehꞈ k'oˆ leh shu k'oˆ laˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve le. Oˇ kaˬ lo tawˆ la ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to ceh piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Ruˇhtaˆ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 2 chi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve le. G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ leh meuˇ ve ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ awˬ leh meuˇ ve ka naˉ uiˍ ve hk'aw, ka naˉ ehˉ 1 maˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, oˇ ve awˬ yanˇ, oˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ, oˇ ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ jawˇmawˇ maˇ cawˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ a shu yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e te ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. A shu yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e te ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yawˇshuˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw uˉ peunˍ leh sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. A shu hk'aˬ hk'e dawˇ k'o chi hk'e te ve, yawˇ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yehˇ leh g'aꞈ k'oˍ tcuh dawˆ pehˍ tcuh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ yawˇ hui hk'a peu-eˬ maˇ g'aꞈ k'oˍ, hk'a peu-eˬ maˇ g'aˇ peuˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi yawˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ mawˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ henˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Shaˉ hoꞈ aꞈ oˉ k'oˍ peu leh, a shu hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o te ve, G'uiˬsha a loˍ aꞈ maˇ ca, G'uiˬsha a yiˇ maˇ te. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shu yawˇ dawˇ a ve hk'e le, nyi hk'aˇ suh ve ความพอใจ, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ceh g'aꞈ yuˬ ve oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ ceuˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'oˆ gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve mvuhˇmiˬ, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh, Piˇliˇtiˆ chaw laˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw laˇ, Aˍsuˇriˆ chaw laˇ, chi ve teˇ hpaˍ yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca bawˆ la ve, bawˆ g'aˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ hui fawˆ mehˍ ve, Miˇdiˍyaˍ chaw chi hk'e teˇ hpaˍ le laˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ g'aˇ ve fawˆ mehˍ ve, chi ve teˇ ceuˬ chaw laˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ g'aˇ ve awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te pa taw G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, chaw chi ve teˇ g'uiˬ hk'aw, chaw chi ve teˇ g'uiˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve. Chi hk'e le ve pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tuꞈ hkanˍ jaˇ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ mehˍ, chehˇ maˇ pehꞈ-oˬ chi teˇ pawˆ lehˬ le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ te maˇ la-oˬ, te kaꞈ peuˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ, hk'aˬ ma te tawˆ la kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ ve, yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve chi pa taw leh tuꞈ hkanˍ jaˇ ve pa taw leh, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi teˇ nyiˇ hk'awꞈ ceh ca k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Awˬ chi awˬ chi hk'awꞈ k'ai ve k'o, nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ k'ai ve. Oˇ hk'e ve pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ pawˆ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la leh bon k'awꞈ lawˬ ve teˇ htaˇ, k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ peuˬ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ suhˉ jehˬ paˍ k'oˆ ve, Giˇduˍ hk'e ve, Shaˍshuˍ hk'e ve le. Chi hk'e le ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha peu laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ awˇ leh, yawˇ hui ve canˇ paˍ k'awꞈ bawˆ leh G'uiˬsha chi k'awꞈ ponˬ piˇ ve k'o, oˇ hk'e te ponˬ piˇ law k'o hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ ponˬ piˇ-a k'o peuˬ-a k'o hk'e leh, maꞈ oˇ ve bawˆ g'aˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ponˬ ve hpehˇ ve k'awꞈ g'a la k'o teˇ pawˆ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai ve nyiˇ shehˆ awˇ chi hk'awꞈ le. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ teꞈ a ceh ceh k'o teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ suh laˇ laˇ mehˆ kaꞈ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha a yiˇ maˇ k'awꞈ te-a laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ve le. Teˇ pawˆ g'a k'awꞈ caˇ g'a k'awꞈ dawˬ leh k'awꞈ hpehꞈ sha laˇ k'o G'uiˬsha k'awꞈ leuˇ ve, venˇbaˆ k'awꞈ te ve, venˇbaˆ k'awꞈ te-a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le. G'uiˬsha chi yaꞈ shu teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ cuˇ laˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ ve, chi teˇ pawˆ k'o Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ k'awꞈ cuˇ laˇ leh a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ bawˆ ve, Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ bawˆ peuˬ-a leh a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw hkawˇ maˇ k'awꞈ na leh G'uiˬsha k'awꞈ te yaꞈ laˇ k'o teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ laˇ leh k'awꞈ bawˆ ve, aˬ htoꞈ ma chi hk'e le ve teˇ g'aˇ le, Aˍmaˍrehˆ chaw htaꞈ yehˇ laˇ leh bawˆ chi hk'e le te ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, suhˉ jehˬ paˍ 13 g'aˇ hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e g'a hkanˍ ve. 13 g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a, chi mawˇ mawˇ-e mehˆ mehˍ le, awˬ ha hk'awꞈ awˬ ha hk'awꞈ k'ai ve. Chi hk'e ma ma ve awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hkui k'o tu la, teˇ hkui k'o shu nyiˉ nehˬ le venˇbaˆ te ve pa taw leh, teˇ hkui k'o G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ peuˬ k'o k'awꞈ daꞈ la. jawˇmawˇ maˇ cawˬ ve pa taw leh, miˬguiˬ yaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ chi a shu yawˇ dawˇ ve hk'e le, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e le g'aꞈ te ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ hui awˬ meh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve le. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ leh, nawˬ aˉ hk'aw shaˉ hoꞈ ca taˆ te la k'o caˍ jaˇ mehˍ le. Oˇ hk'oˆ a ma teˇ chi hk'e kaꞈ ngaˬ aˉ hk'aw ca taˆ te la k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui taˇ heˆ k'awꞈ te ve. Awˬ meh Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve a ceh ngaˬ hui te ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve a maˇ te. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a maˇ te. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ venˇbaˆ hpehˇ k'oˆ ve maˇ ca hpehˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw chi naˬ jaˇ mvuhˇ chi hk'aˆ k'oˆ peuˬ suhˍ htaˇ hk'a geh peuˬ venˇbaˆ maˇ ca hpehˇ peuˬ, venˇbaˆ taˍ keu a ve k'o, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e le a, a shu yawˇ dawˇ a ve, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve, a shu yawˇ ha lehˬ ve a, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ha lehˬ a laˇ k'o hk'e leh, pu htoˇ kanˉ kaꞈ te puiˉ jaˇ mehˍ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ k'o hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve cawˬ heˆ maˇ heˆ te ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ sha laˇ k'o, hkui haiˇ kaꞈ maˇ mawˬ le. Chi hk'e le ve chi a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh te ve, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh te ve Hkriꞈ yaˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e le hpehꞈ ve. Chi hk'e pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e gaˬ la ve, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve, G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi nawˇ miꞈ ve awˬ hpawˇ Eˇliˇmaꞈlehˆ chi ve hpaˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Awˬ miˇ ma shiˍ leh awˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ shiˍ ve leh, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo tawˆ e leh, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'ai ve yoˬ. Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ca chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve law. Oˇ kaˬ lo teˇ hkui teˇ yanˇ ca chehˇ ve k'oˆ ve law le. Htaiˇ ve awˬ hk'aw k'o oˇ kaˬ lo ca chehˇ ve k'o, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ ca chehˇ ve k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ maˇ k'oˆ mehˍ le. Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw teˇ hkui teˇ yanˇ k'oˆ law. Oˇ kaˬ lo ca chehˇ ve k'o, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ chi aˬ htoꞈ ma mvuhˇmiˬ le. Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve Lawˇtaˍ yaˇ le. Lawˇtaˍ yaˇ miˇ awˬ pa geh zaꞈ leh paw la ve yaˇ paˍ ve yaˇ, Lawˇtaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ k'o Mawˇbaˆ chi. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ a yeˇ maˇ te le. Lawˇtaˍ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ laˇ, htoꞈ ma le laˇ, awˬ hk'aw k'o le awˬ aˉ hpa lonˉ laˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le oˇ ve a yeˇ maˇ te. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ a yeˇ maˇ te leh G'uiˬsha a yeˇ maˇ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Mawˇbaˆ chaw ceuˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh yaꞈ nyi Eˇliˇmaꞈlehˆ chi awˬ hk'e leh a, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh chehˇ tcuh ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ laˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chehˇ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e gu cawˇ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hk'aˬ kaˬ lo k'ai cawˇ le k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh awˬ te cawˇ ve k'oˆ ma Eˇliˇmaꞈlehˆ chi ve teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Oˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ nyi k'o, aˬ ma ti kaꞈ maˇ g'a caˇ, aˬ ma muiˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ, awˬ lawn k'o gawˇ choˆ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e k'o hk'e leh awˬ paˇ awˬ kui cawˬ ve mvuhˇmiˬ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ a nyi nyi k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'o miˬ hkuiˇ jaˇ ve le, buiˬ caˇ vaˇ caˇ kaꞈ g'a caˇ chehˇ mawˬ, oˇ k'o maˇ meuꞈ maˇ haˍ maˇ g'awˇ law, mvuhˇ cha maˇ ka law, chi htaꞈ pa taw leh oˇ hpaw e Eˇliˇmaꞈlehˆ chi oˇ kaˬ lo k'ai ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, maˇ daꞈ ve chaw ceuˬ G'uiˬsha g'aꞈ k'oˍ a leh a, yawˇ hui kaˬ lo chehˇ tcuh leh daꞈ ve awˬ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw tawˆ la cawˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw mawˬ tcuh cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e leh Eˇliˇmaꞈlehˆ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw yawˇ maˇ chehˇ-oˬ. Tawˆ e leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ maˇ heˆ kuiˬ k'ai ve. Tawˆ e leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ maˇ heˆ kuiˬ hpaw e ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai law k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ Maˍloˍhkeˍloˍ k'oˆ le. Chi ve nyiˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ leh oˇ kaˬ lo gaˬ ve, oˇ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ laˇ ve pa taw leh a, yaˇ paˍ hpehꞈ pa taw leh awˬ miˇ ma g'aꞈ k'awꞈ ca piˇ ve le. Awˇraˍhpaˆ leh awˬ hk'e leh Ruˇhtaˆ, awˬ hkuiˇ maˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve, awˬ hkuiˇ maˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˇ maˇ heˆ, Mawˇbaˆ chaw. Liꞈ hpu k'o bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Maˍloˍ leh awˬ Hkiˬloˍ chi awˬ hk'e leh, awˬ miˇ ma Mawˇbaˆ chaw htaꞈ heuˆ leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ leh ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve maˇ k'oˆ a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw chi hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ le, bon kanˉ te paˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'aꞈ hpeuꞈ a nyi. Lawˇ kiˍ yaˇ leh bon yaˇ heuˆ daꞈ k'oˆ ve teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ laˇ. Naˆ hoꞈ ve leh awˬ g'euˆ k'oˆ ve teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ k'oˆ ve, lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ leh bon yaˇ te tuˬ ve, bon yaˇ lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ tuˬ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ gaˇ law k'o hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ca kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ dawˇ cawˇ ve taˇ k'oˆ, nawˬ taˇ maˇ sheˍ, maˇ maˇ sheˍ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon hk'ai law. G'uiˬsha chi ve hpaˇ lawˇ kiˍ, chi ve ma lawˇ kiˍ ma ngaˬ heuˆ tcuh gaˇ ve law k'o, yawˇ nyi ma pa leh bon yaˇ hpehꞈ laˇ, bon lawˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te leh nawˬ bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ leh nyi ma pa leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kaˇ leh bon yaˇ te laˇ k'o, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yuˬ ceh laˇ ve awˬ ceh yoˬ tehꞈ, teˇ pawˆ teˇ ha peuˬ sheˍ hk'a dehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ sheˍ law k'o, lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ cawˇ mehˍ, teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ. Caˍ Pawˇluꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yonˍ ve chaw leh maˇ yonˍ ve chaw teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ, heuˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Taˇ heuˆ daꞈ k'oˆ ve k'o, Caˍ Pawˇluꞈ chi hk'e hk'e k'oˆ ve mehˍ Liꞈ hpu hk'aw le. Leh ngaˬ hui caˉ leh Liꞈ hpu Luˇhtaˆ awˬ nu ngaˬ hui k'awꞈ nyi hk'a leh Neˍhaˍmiˆ liꞈ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Neˍhaˍmiˆ chi k'awꞈ k'awꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ laˇ venˇ k'awꞈ gu k'awꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ kuˬ hpoˆ leh, Neˍhaˍmiˆ chi nyi ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ leh, awˬ baˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve heuˆ a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yaꞈ nyi chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ aꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve heuˆ a ve law k'o, nawˬ hui maˇ baˬ law k'o hk'e leh, nawˬ hui aꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ shawˍ, oˇ ve geh k'ai k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ g'aꞈ k'oˍ mehˍ Neˍhaˍmiˆ chi. Yaˇ cawˬ kaꞈ maˇ shawˍ, miˇ ma cawˬ kaꞈ maˇ shawˍ, g'a hpaˆ daꞈ ve maˇ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ kaꞈ nu chaw ceuˬ heuˆ maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ k'oˆ leh, Neˍhaˍmiˆ chi chi taw taw te ve k'oˆ ve mehˆ g'uiˬ shuˉ-ehˍ, baˬ maˇ taˍ, ngaˬ yaˇ chi hpehꞈ-oˬ leh k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'a k'oˆ, oˇ ve teˇ nyi taˍ leh awˬ nu pawˆ k'ai ve, oˇ yawˇ heuˆ a ve chaw ceuˬ g'a te k'ai ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Tawˆ baˬ ve g'aꞈ k'oˍ chi taw taw ve mehˍ laˇ Liꞈ hpu hk'aw. Chi hk'e law k'o yaꞈ nyi chi a, Eˇliˇmaꞈlehˆ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te ve le. Yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ Mawˇbaˆ mvuhˇ miˬ k'ai leh Mawˇbaˆ ma heuˆ tcuh sheˍ ve k'o, hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve a, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha ve chaw, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve le, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha awˬ g'aˇ maˇ va ve le, aˬ htoꞈ ma te leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e cha ve le tehꞈ k'oˆ leh maˇ dawˇ nyi nyi te leh teˇ pawˆ teˇ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh a, Mawˇbaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hpaw k'ai ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ ca leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e le te dawˇ cheˆ leh gaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw, awˬ miˇ ma miˇ yaˇ shiˍ ve leh, Mawˇbaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hpaw k'ai ve pa taw, awˬ leh meuˇ hk'aw e hpehꞈ ve le. Yawˇ oˇ kaˬ lo suh ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo suh ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ mehˇchawˇma lonˉ leh awˬ hkui ma nyiˇ g'aˇ ceh tehꞈ aˉ piˇ ve le dawˇ. Awˬ hpawˇ cawˬ ve awˬ hpawˇ kaꞈ suh baˬ sheˍ ve, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ g'awˬ suh baˬ sheˍ ve, chi pa taw leh awˬ hkui ma nyiˇ g'aˇ ceh oˇ tehꞈ laˇ-oˬ mehˍ le. Nawˇ miˆ yehˬ k'a awˬ hk'aw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ yuˬ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha k'ai tcuh maˇ k'ai tcuh ve maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve pa taw mehˆ shiˍ mawˬ ve, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve aꞈ nyi leh awˬ dawˇ cheˆ leh k'ai ve pa taw leh awˬ leh meuˇ a shaꞈ kaꞈ g'a sho ve awˬ leh meuˇ Nawˇ miˆ chi yawˇ leh awˬ hkui ma ceh leuˉ-a ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca k'oˆ-e te ve, ngaˬ hui ca te te ve le, ngaˬ hui k'ai te ve, awˬ ceuˬ chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ leh mui-a leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to le, awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ laˇ? G'uiˬsha nawˬ k'ai tcuh laˇ ve laˇ? G'uiˬsha nawˬ dawˇ cawˇ-a ve laˇ? Yaꞈ nyi nawˬ ve a loˍ cawˇ ve law k'o shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve a loˍ cawˇ law k'o awˬ bon piˇ laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha teh leh ngaˬ hui k'ai tuˬ ve chi meh G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ nyi tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha chi, Oˇ, yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ k'ai te chi maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ jaw le. Oˇ, nawˬ bon lawˬ chehˇ leh nawˬ mehˆ cuˉ-a taˇ hkuiˇ mehˆ cuˉ-a leh nawˬ bon lawˬ chehˇ ve hk'aw, a pa G'uiˬsha chi hk'e te laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chi teˇ hkui te, Yaˇ miˇ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ, yaˇ paˍ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ mehˍ k'oˆ lo hk'aˬ hk'e k'ai. Aˬ miˍ gaˬ hpaˆ k'awꞈ tuˉ leh ba te sheˍ leh, awˬ paˇ awˬ keu zaꞈ ve kaꞈ nawˬ tuˬ leh haˆ hpoˆ meuˬ leh poˬ hto hto teˇ g'aˇ tawˇ yaw laˇ ve k'oˆ ma k'oˆ k'o le, kawˆ ve G'uiˬsha yaw laˇ k'o, hk'e k'o G'uiˬsha yaw laˇ ve maˇ kaˇ jaw k'oˆ ve, G'uiˬsha yaw laˇ ve maˇ mawˬ jaw k'oˆ ve, ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh te-a te chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh k'ai te chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh k'oˆ-a te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi, bon lawˬ tehꞈ yoˬ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ k'oˆ ve, oˇ teˇ shiˉ shiˉ kaꞈ gaˬ teˇ ha pa pa kaꞈ gaˬ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve ca k'oˆ maˇ g'a-oˬ, ngaˬ dawˇ cheˆ leh te-a yoˬ k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ chi hk'e cawˬ la puiˉ-a le. G'uiˬsha teˇ pawˆ teˇ tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ, maˇ mawˬ, maˇ hpfuhˇ jaw le, i-oˬ ve ca hpfuhˇ ca mawˬ jaw k'oˆ kaꞈ i-oˬ ve. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw cawˇ ve teˇ nyi le le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu te ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw cawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyi cawˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ chi awˬ hk'e leh liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ ve maˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ g'aw nyi ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, teˇ chi pun teˇ pun taˇ cawˇ le naˍ, taˇ cawˇ le naˍ, yehˇ cawˇ sheˍ-oˬ ma le, teˇ pun pawehˇ maˇ taˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ ma, taˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ma, chi hk'e dawˇ nyi chehˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve mawˇ ngaˬ ve bon yehˬ hk'aw yuˬ k'ai laˇ. Ngaˬ ve mawˇ ngaˬ hk'awꞈ k'oˆ chehˇ k'o, G'uiˬsha tawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ cawˬ hk'e, G'uiˬsha a loˍ heˆ maˇ heˆ naˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui Shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ gaˇ k'oˆ ma le. Oˇ ve hpaˇ ngaˬ shiˍ daꞈ ve, oˇ ma ngaˬ shiˍ daꞈ ve maw jaˇ k'o, yawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ, chi pa taw yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ gaˇ jaˇ, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ gaˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le naˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ oˇ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh nawˬ ve awˬ lawn hto piˇ-a, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve ca na, oˇ htoˇ G'uiˬsha leh yoˬ le, ngaˬ hk'e awˬ paˇ chi hk'e te hoˆ pehˆ keu-a ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'oˆ ve chi, nawˬ lawˇ kiˍ yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ, a ma te hkui tcuhˉ tehˬ leh ca lawˬ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha chi maˇ k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma. Ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ e tuˬ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma. K'oˆ leh aˉ hk'aw mui-a leh hk'e te te dawˇ nyi chehˇ ve hk'aˬ hk'e te ca k'oˆ laˇ, G'uiˬsha liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ nawˬ k'ai leh ca te k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai leh ca maˍ piˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ce G'uiˬsha tcuh laˇ-oˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ G'uiˬsha ve a loˍ tiˉ k'awꞈ na nyi chehˇ-oˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui liꞈ hpu maˇ g'aw ve pa taw leh, liꞈ hpu ngaˬ hui maˇ tawˇ ve pa taw leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ ve ce. Awˬ viˉ awˬ nyi, Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ, pehˇ tuˇ yaˇ oˇ hk'e le ve hk'aˆ paˇ awˬ chehˇ ve pa taw leh, teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh, Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ dawˇ tawˆ la ce k'o, co oˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve hk'aˆ chiˇ nyi peuˬ leh, oˇ co ve awˬ lawˇ kiˍ yaˇ sheˍ, pehˇ tuˇ yaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha shiˍ la tuˬ loˍ jaˇ ne, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ loˍ jaˇ ne k'oˆ leh, oˇ hk'e te dawˇ laˇ ve pa taw leh, yawˇ hkui tcuhˉ tehˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ce. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˆ co ve teˇ hk'aˆ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ ciˉ peuˬ laˇ leh, yawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve hk'aˆ oˇ ve awˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ laˬ tuˬ ve bon lawˬ ve k'oˆ ve, teˇ nyi teˇ nyi bon lawˬ ve, yawˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ htaˇ k'o, yawˇ hk'a te lawˬ ve, shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ce yawˇ bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ la mawˬ. Teˇ pawˆ lehˬ shehˆ hk'awꞈ gaˬ laˇ leh nyi ma maˇ shaw. Hkui tcuhˉ tehˬ leh G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ peuˬ-a k'oˆ ve, shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ peuˬ laˇ mawˬ. Coˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve, coˇ ve nawˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ nyi hk'aˇ cawˬ, nawˬ nyi ma cawˬ ve, nawˬ ve a loˍ yoˬ mehˍ laˇ, maˇ te chaw maˇ peuˬ laˇ ve le coˇ ve a k'oˆ leh, teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha caˍ ve ce mehˍ le, shehˆ hk'awꞈ gaˬ leh lawˬ g'a maˇ peꞈ laˇ mawˬ, lawˬ g'a maˇ te laˇ mawˬ k'oˆ leh G'uiˬsha caˍ ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw hk'awꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hk'aˆ coˇ ve teˇ hk'aˆ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a cawˬ tehꞈ dawˇ tawˆ la htaˇ teˇ nyi ceh kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'ai k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ k'ai bon lawˬ ve teˇ te chehˇ ve pa taw, shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ kaˇ ve coˇ ve nawˬ htaꞈ cha ve k'o, nawˬ hkui tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ teˇ te chehˇ nawˬ maˇ k'ai leh. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'e le ve liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha-oˬ, yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ chehˇ tuˬ maˇ loˍ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha nawˬ a loˍ yoˬ laˇ heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te tuˬ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. Ngaˬ hui na tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha nawˬ te tcuh laˇ laˇ chi, nawˬ a te tcuh laˇ laˇ chi, taˇ k'oˆ chehˇ loˬ k'o, bon lawˬ htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le le, ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ chehˇ laˇ sheˍ k'o, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ hk'aˬ hk'aw lo chehˇ bon lawˬ k'o, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha chehˇ-oˬ ve a, chehˇ a sheˍ, chehˇ a sheˍ tehꞈ k'oˆ ve a maˇ k'oˆ gaˇ ve le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ-oˬ k'oˆ ve a, kanˉ te laˇ tuˬ ve lawˬ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chehˇ a laˇ sheˍ, chehˇ a laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve, chehˇ-oˬ ve k'o, chi hk'e le hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o G'uiˬsha ve a loˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le. G'uiˬsha-oˬ, teꞈ leh a, nawˬ ve a loˍ leh a teˇ k'awꞈ na chehˇ sheˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve yaꞈ kuiˬ cha kuiˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, G'uiˬsha geh maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la ve le. Lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ hpeuꞈ pehˇ tuˉ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ ca leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na leh, chi pa taw leh chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ G'uiˬsha shiˍ la tuˬ ve ngaˬ hui tawˍ tsuhˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi pa taw leh, yaꞈ nyi Eˇliˇmaꞈleˆ k'oˆ ve chi hpaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ chehˇ kuiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw venˇbaˆ te ve pa taw leh, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ miˇ yaˇ shiˍ ve leh Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw e ve yoˬ. Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw e ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'e leh a shu yawˇ ve chaw ceuˬ a shu yawˇ ve awˬ ti hk'aw ceh chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha chi awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ka tiꞈ chi hk'e te tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi awˬ hk'e leh chaw chi ve hpaˇ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ ca leh, yawˇ oˇ kaˬ lo Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw e pa taw hk'aw e hpehꞈ le. Awˬ leh meuˇ yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ suh ve, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve, awˬ hkuiˉ ma leh awˬ pi ceh teˇ leuˉ a taˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Eˇliˇmaꞈleˆ hk'e le ve G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ ve, Eˇliˇmaꞈleˆ hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yehˬ hk'aw k'a hk'aw co pawˆ hpawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ cawˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Eˇliˇmaꞈleˆ hk'e le, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te guiˇ a laˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi yawˇ dawˇ a ve hk'aˇ suh yawˇ dawˇ cheˆ leh te ve pa taw, Eˇliˇmaꞈleˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ g'a suh k'ai ve yoˬ. Awˬ hawehˬ kaꞈ maˇ g'a mawˬ taˉ-oˬ. Awˬ hawehˬ k'awꞈ mawˬ tuˬ ve awˬ pi teˇ g'aˇ k'awꞈ chehˇ sheˍ ve kaꞈ, awˬ bon yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh peuˬ ve le. Awˬ hawehˬ maˇ g'a mawˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Nawˇmiꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hawehˬ g'a k'awꞈ mawˬ a shaˍ le. A ma pa taw leh le, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chi awˬ hk'e leh daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a ve k'oˆ ve, Ruˇhtaˆ, Mawˇbaˆ chaw hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ. Nawˇmiꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, Nawˇmiꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ mawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha g'aˇ va ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ mawˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ruˇhtaˆ chi, Ngaˬ piˇ-oˬ, ngaˬ taˇ g'aꞈ k'oˬ laˇ loˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'o ngaˬ oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'aˬ suh k'o ngaˬ oˇ kaˬ lo suh tuˬ yoˬ. Nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ yoˬ. Nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Ruˇhtaˆ chi awˬ Nawˇmiꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve. Chi hk'e pa taw leh Nawˇmiꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ maˇ haˆ le, g'aꞈ baˬ maˇ haˆ. Yawˇ k'ai kuiˬ awˬ shiˍ la ve, yawˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ. Chi hk'e k'awꞈ te shiˍ k'awꞈ la ve, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh daꞈ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ mawˬ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ la ve pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve maˇ shiˍ. Nawˇmiꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, Ngaˬ mawˇ peuˬ awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hui leh yaˇ paˍ k'awꞈ cawˬ leh nawˬ awˬ hpawˇ k'awꞈ piˇ laˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw nawˬ a shaꞈ nuˇ a sheˍ, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ sheˍ, haˉ k'awꞈ k'awꞈ e leh awˬ hpawˇ ca hui nawˬ hk'aˇ awˬ nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hpawˇ hui leh yehˬ k'a k'awꞈ taˍ k'ai daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ g'a piˇ mehˍ k'oˆ leh, Nawˇmiꞈ chi awˬ hkuiˉ ma bon chi hk'e te naꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Ruˇhtaˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Awˬ bon chi hk'e taˇ te naꞈ laˇ. Ngaˬ taˇ g'aꞈ k'oˬ laˇ. Ngaˬ mawˇ jaˇ-oˬ, nawˬ piˇ hpehꞈ ve mawˇ jaˇ-oˬ, yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ geh k'ai kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve, Nawˇmiꞈ chi Ruˇhtaˆ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve k'o, Ngaˬ geh k'ai ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Dawˇ muiˬ leh-oˬ ve awˬ ti k'oˆ ma, awˬ ceuˬ k'o awˬ hk'aˇ k'oˆ ma. Hk'e kaꞈ Ruˇhtaˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yaꞈ piˇ nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ g'aꞈ yuˬ k'ai k'o, g'aꞈ yuˬ k'ai ve pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va leh G'uiˬsha ve a loˍ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ Bawˇzaˆ k'awꞈ g'a ve Ruˇhtaˆ chi, Bawˇzaˆ k'awꞈ g'a ve pa taw leh, yaˇ k'awꞈ cawˬ la ve awˬ hk'e leh Daˍviˆ ve awˬ pfuhˍ hpehꞈ la ve, Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ pfuhˍ hpehꞈ la ve, Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ pfuhˍ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve Ruˇhtaˆ, Mawˇbaˆ chaw chi ve teˇ g'aˇ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh suh kaꞈ teꞈ kaꞈ, nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh haꞈ yuˬ leh hkanˍ yuˬ leh Nawˇmiꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ la ve chaw chi ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ ca hpehꞈ la ve. G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ g'a ve. G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ puiˉ a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ luˬ ve sheˆ ve g'a hpuˇ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh G'uiˬsha g'aˇ va leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˍ teh leh G'uiˬsha hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve pa haˉ g'a mawˬ laˇ k'o, peuˬ htawˇ chi taw taw g'a te ve, peuˬ ngaˬ chi hk'e ceh tiˉ te ve yoˬ, ngaˬ chi hk'e mawˬ tiˉ te ve yoˬ, teˇ pawˆ awˬ nu k'o ngaˬ ca piˇ laˇ, ngaˬ maˇ ca te-o. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha g'aꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve kaꞈ, ha lehˬ ve pyawˬ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui heuˆ a k'oˆ ve law k'o, hk'e leh hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ la tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh mawˬ tcuh laˇ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tcuh laˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tcuh laˇ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Ruˇhtaˆ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ. G'uiˬsha chi ve teˇ g'aˇ nawˬ ve G'uiˬsha chi lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ leh, a shaꞈ taˇ leh Nawˇmiꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ la g'a ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hpehꞈ la g'a ve, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve, awˬ meh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui te ve dawˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ awˬ lawn laˇ. Eˇliˆmaꞈlehˆ hk'e le. Maˇ heˆ leh Ruˇhtaˆ hk'e le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh a shaꞈ taˇ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ awˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha laˇ ve ceh tiˉ G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ laˇ k'o G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ. Hkriꞈ yaˇ maˇ te-o laˇ. Maˇ heˆ leh ha lehˬ dawˇ sha ve ceh tiˉ ngaˬ hui te laˇ, pehˬ awˬ ceuˬ ceh te laˇ. Tuꞈ ve hkanˍ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Eˇliˆmaꞈlehˆ hk'e le, nyi a nyi leh paw sha kuiˬ, nyi a nyi leh g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh Ruˇhtaˆ hk'e le awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ maˇ mawˬ g'a kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ te laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw htaꞈ nawˬ maˇ chiˇ baˬ leh, awˬ bon g'a htaˇ hk'a gaˬ, biˇ la lawꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ te laˇ ve htaꞈ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ teh taˉ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ g'a tcuh laˇ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve htaꞈ yawˇ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ awˬ hk'aw nawˬ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ awˬ hk'aw g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ shiˍ leh, shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ yawˇ ponˬ maˇ g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ yuˬ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ keu laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve chaw ceuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kaˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve chaꞈ chiˇ ve neˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve ha pu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'aˇ mui le naˍ baˬ 131 maˬ. K'aˇ mui le naˍ baˬ 131 hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laˍ lonˉ a yoˬ laˇ bon naˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon shiˉ hkanˇ yuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, Shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.